Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдагалоит. Жәабран мза 6, ашьыжь асааҭ 4 рзы Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи рҳәаа иазааигәоу араионқәа рҿы адгьыл ҵысра ӷәӷәа ҟалеит. Иҭахаз рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп ҳадиаспора ахаҭарнакгьы. Апартаментқәеи апарт-отельқәеи рзинтә статус аҭышәынтәаларазы азакәан апроект иалацәажәеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Атехникатә ҭышәынтәалареи аметрологиеи рзы Урыстәылатәи Афедерациа амаҵзура аделегациа Аԥсны иааны иҟоуп. Аԥышәа аимдаразы еиҿкаатәу аусқәа уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит. Жәабран мза 6, ашьыжь асааҭ 4 рзы Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи рҳәаа иазааигәоу араионқәа рҿы адгьыл ҵысра ӷәӷәа ҟалеит, амагнитуда 7,8 балл ыҟан. Уи анырра анаҭеит Ҭырқәтәыла арегионқәа жәпакы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа адырра злаҟанаҵо ала, адгьыл ҵысит Пазарџьык араион, Кахраман-Мараш апровинциаҿы. Адгьыл ҵысра иахҟьаны уажәазы иҟоу адыррала, Ҭырқәтәыла рыԥсҭазаара иалҵит 1000-ҩык инареиҳаны. Шьамтәылатәи Арабтә Республикаҿы 500-ҩык инарзынаԥшуа ааха роуит. Зыԥсҭазаара иалҵыз иаҳа-иаҳа рхыԥхьаӡара иацлоит. Шәҩыла ауааԥсыра иеилаҳаз ахыбрақәа ирыҵгамкәа иаанхоит, ахәышәтәырҭақәа ахәцәа рыла иҭәуп. Қалақьқәак рҿы аҩнеихагылақәа шеибаку еилаҳаит. Адгьыл ҵысраан дҭахеит Ҭырқәтәылатәи аԥсуа диаспора ахаҭарнак Ҳапаҭ зыжәлаз аԥҳәыс. Лара ҳџьынџьуаҩ Октай Ҳапаҭ иан лоуп. Иаҳәшьеи иԥшәма ԥҳәыси ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп. Ҳкорреспондент Ҭелла лыҽималдеит Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Ибрагим Аҩӡба. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ишәыжәдыруа еиԥш, иахьа жәабран 6 асааҭ шьымҭан 4 рзы Ҭырқәтәыла иҟалеит адгьыл ҵысра ӷәӷәа. Ари ахҭыҵ ахьыҟалаз мрагылара аганахь ауп. Адгьыл ҵысра иаман магнитудала иаҳҳәозар амч 7,4. Адгьыл ҵысра иахьыҟалаз ақалақьқәа ҳҳәозар, Ҳаҭаи, Адана, Османие, Диарбақыр, Шанлыурфа, Малаҭиа, Газиантеп, Адыиаман, Мараш, Реиҳанлы ҳәа иҟоу ақалақьқәа роуп. Абжьыураанӡа иҳауаз информациала, еилабганы иҟоу ахыбрақәа 1700 инареиҳаны иҟоуп. 284-ҩык иҭахаз, ихәны иҟоу 2886-ҩык ауп. Даара иӷәӷәаны ахәра зоу 1120-ҩык иҟоуп ҳәа информациа ҳамоуп. Ахаҭарнакра ҳара ҳаиацәажәеит Адана иҟоу ақалақь аԥсуа дернеқь аиҳабы Дауҭ Ҳапаҭ. Уи иҳаиҭаз информациала, дҭахеит аԥсуа ԥҳәыск, уи илыжәлан Дагәои. Насгьы 20 ахәра роуеит. Убри аҩыза аинформациагьы ҳамоуп. Ҳаҭаи, Реиҳанлы, Мараш, Османие ҳәа иҟоу ақалақьқәа рҿы ирацәаны инхоит ҳауаажәлар рыда ҳашьцәа, Кавказ ауаа, адыгьцәа, чеченцәа, егьырҭ. Убри аҩыза информациа ҳамоуп, даара ирацәаны еилабгаз аҩнқәа ирацәахеит ҳәа. Убас аинформациа ҳаур ҟалоит, иҭахазгьы ирацәаны иҟалар ҟалоит ҳәа информациа ҳамоуп. Иахьа абжьыураанӡа абаза диаспора аганахь иҭахаз аӡәгьы макьана дыҟаӡам. Наҟ-наҟ адыррақәа ианҳау ари адгьыл ҵысра аганалахь информациақәа шәаҳҭоит. Иҟалаз ахҭыс иахҟьаны аҭәым ҳәынҭқаррақәа ацхыраара аҟаҵара аганалахь Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра ҳазымаиоуп ҳәа аҳәарақәа ҟарҵоит. Иахьа иаҳҳәозар, макьана иаҳбо ала, аҭагылазаашьа Ҭырқәтәыла абас иҟоуп. Насгьы убас ҳагәы иҭоуп, абыржәы ахаҭарнакра ҳара Аԥсуа Федерациа аиҳабыра кризисный стол ҟаҳҵеит. Абрахь ҳашьцәа рахь ацхыраара шԥараҳҭари ҳәа. Убри аҩыза план ҳамоуп, уаҵәшьымҭан убрахь ҳаԥырны, иҟоу аҭагылазаашьа иҵегьы иарҭбааны ишыҟоу еиԥш иаҳбаратәы. Убригьы алҵшәа иалҵуеит ҳәа ҳагәы иаанагоит. Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи рҳәаа азааигәара иҟалаз адгьылҵысра рнырит Аԥсны ауааԥсырагьы. Аҟәа аҩнеихагылақәа рҿы икнаҳаз алампақәа ҵысит. Иҟоуп ишәаны адәахьы идәылҵыз. Акадрқәа аагоуп аинформациатә маҵзура Аԥсныпресс аҟынтәи. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Шьамтәылатәи Арабтә Республика Ахада Башар Асад адышшыларатә шәҟәы изишьҭит иҟалаз адгьылҵысра инамаданы. Хьаа дула иҳадаҳкылеит иҳаҳаз ажәабжь. Шәтәылазы ихьанҭоу аамҭазы Аԥсны жәлари хаҭала сареи шәгәырҩа шәыцеиҩаҳшоит, иҭахаз руацәеи рҭынхацәеи ҳарыдышшылоит, абас аҳәоит ашәҟәаҿы. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба аҳәамҭа ҟаиҵеит Ҭырқәтәыла иҟалаз адгьылҵысра инамаданы. Уаҟа иазгәаҭоуп Ҭырқәтәыла ажәлар рхьаа шрыцеиҩишо, дрыдышшылоит иҭахаз рҭаацәеи рҭынхацәеи. Иара убасгьы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра Шьамтәылатәи Арабтә Республика атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы инхо аџьынџьуаа рзы аминистрра ашҟа адышшыларатә шәҟәы дәықәнаҵеит атәыла аҩадатәи ахәҭаҿы аҭыԥ змаз адгьылҵысра инамаданы. Уаҟа иазгәаҭоуп Шьамтәыла аиашьаратә жәлар рхьаа шрыцеиҩыршо, ишрыдышшыло иҭахаз рҭаацәа. Шьамтәылатәи Арабтә Республикаҿы иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Баграт Хәытаба Аԥсныпресс иеиҭаз аинтервиу аҟны иазгәеиҭеит дышрымадоу Дамаск иҟоу ацҳаражәҳәарҭа ахаҭарнакцәеи Кавказтәи адиаспора Адыга Хасеи аиҿкаара алахәылацәеи. Ақалақьқәа Алеппо, Латакиа, Хама, Тартус ахыбрақәа 35 еилабгеит, 200-ҩык инареиҳаны иҭахеит, 600-ҩык ахәрақәа роуит. Шьамтәылатәи Ареспублика атәылахьчара аминистрра аҭагылазаашьа ҷыда рыланаҳәеит. Аԥсны иахьынӡалшо ацхыраара аҟаҵара иазыхиоуп, иҳәеит Баграт Хәытаба. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны Донбасс хатә гәаԥхарала иеибашьуаз ианҭахаз ашьҭахь агәымшәаразы аорденқәа ранашьоуп Адлеиба Ираклиа Валериан-иԥа, Андрусенко Олег Лев-иԥа, Гадлиа Евгени Аполлон-иԥа, Лысенко Валери Владимир-иԥа, Тәанба Азамаҭ Виачеслав-иԥа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит аҵарауаа рхаҭарнакцәа злахәыз аиԥылара. Иалацәажәон апартаментқәеи апарт-отельқәеи рзинтә институт, рзинтә статус аҭышәынтәаларазы азакәан апроект аконцепциа. Уи иалахәын ауниверситет аректор Алеко Гәарамиа, атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба, аиустициа аминистр Анри Барцыц, атуризм аминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Барцыц. Атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба иазгәеиҭеит ари азакәан аргыларақәа рымҩаԥгареи апартаментқәа рыҭареи рыхьчара ишазку. Апроект азакәан аҟны иарбоуп ахьчаратә механизм амч азҭо ахәтаҷқәа. Џьансыхә Нанба убасгьы ажәалагала ҟаиҵеит ари азакәан апроект аекспертиза ахыжьразы. Иҳәатәуп ари азакәан апроект жәлар реизараҿы иалацәажәараны ишыҟоу. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны еиҿкаауп амаининги акриптовалиута знапы алаку русура аанкыларазы ареспубликатә штаб. Уи хадара аиҭоит аԥыза-министр Александр Анқәаб. Жәабран 6 рзы имшира азгәеиҭоит Алада Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоев. Уи инамаданы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа адныҳәаларатә шәҟәы ишьҭит. Аԥсны жәлари уи анапхгареи хаҭала сареи ишәыдаҳныҳәалоит шәымшира. Ҳҳәынҭқаррақәа реизыҟазаашьақәа рӷәӷәараҿы иаашәырԥшуа агәаӷьреи апринципи ахшыҩзышьҭра аумҭарц залшом, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа шәыжәлар рымаҵ аураҿы. Абас аҳәоит адныҳәалараҿы. Атехникатә ҭышәынтәалареи аметрологиеи рзы Аурыстәылатәи Афедерациа амаҵзура аиҳабы Антон Шалаев зхадараҿы дыҟоу аделегациа Аԥсны иааны иҟоуп. Раԥхьатәи аиԥылара мҩаԥысит астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы ареспублика аҳәынҭқарратә еилакаҿы. Ирылацәажәан ԥхьаҟатәи русеицура ашьақәыргылара азҵаарақәа. Урҭ алҵшәа бзиақәа аарышьҭырц азы иарбан шьаҿақәоу иҟаҵатәу, аԥышәа аимдаразы еиҿкаатәу аусқәа уҳәа азҵаарақәа жәпакы шьҭыхын. Шәахәаԥш ҳанҵамҭа. Аилацәажәара мҩаԥыргеит астандартизациа, аметрологиеи русхкаҿы аиҳабыра абжьаратә усеицура азҵаарақәа ирызкны. Уи иаартуа аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа иҳәеит аиԥылара шалыршахаз Аԥсни Урыстәылеи аусеицуразы ирыбжьоу еиқәшаҳаҭра иабзоураны. Аԥсны шәыҟазаара ҳара гәахәара дула иҳадаҳкылоит, ишьҭышәхуа азҵаарақәагьы аԥхьаҟа аларҵәара аиуп ҳәа ҳгәы иаанагоит ҳәа азгәеиҭеит аминистр. Атехникатә ҭышәынтәалареи аметрологиеи рзы Урыстәылатәи Афедерациа амаҵзура аиҳабы Антон Шалаев ҭабуп ахиҳәааит ирзыҟаҵоу азҿлымҳаразы. Иазгәеиҭеит рыгәҭакқәа шырацәоу, иахьатәи аамҭазы Аԥсны аҿиара амҩа иануп, имаҷым астандартизациа, аметрологиа русхкаҿы иҟаҵатәу, иҳәеит Антон Шалаев. И наша задача всё то, что прописано в меморандуме, чтобы не оставалось на бумаге, а чтобы максимально оперативно внедрялось в жизнь и тем самым способствовало увеличению как товарооборота между Абхазией и Российской Федерацией, так и где-то, возможно, обменом наилучших практик в сфере стандартизации, метрологии, развитию лабораторной базы, развитию испытательной базы, для того, чтобы в конечном итоге бизнес двух стран чувствовал, что создаваемая нами своего рода инфраструктура качества помогает обеспечить предоставление, беспрепятственное предоставление безопасной, качественной продукции и услуг. Аԥышәа аизырҳара астандартқәа еицырзеиԥшу абаза ахархәара аҭара, еиуеиԥшым асеминарқәа рымҩаԥгара уҳәа аиԥылараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа рацәан. Астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Нарсоу Сангәлиа иҳәеит, Урыстәылатәи рҩызцәа ирҿырҵааша шырацәоу, уи рхы ишадырхәо. Аԥснытәи Урыстәыла иаланагалоу алыцқәа есааира рхыԥхьаӡара иацлоит, урҭ иахәҭоу астандартқәа ирықәшәо иҟазароуп. Убри азы аԥышәа еизырҳалатәуп ҳәа азгәеиҭеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа. Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа алыҵшәа бзиа аарышьҭроуп, иҳәеит иара. Даараӡа ирацәоуп, нас, астандартқәа, нас, Аԥсны иҟоу астандарт, ацхыраара ахьырҭаху иахьа ишьақәгылоу аусқәа ыҟан. Иахьа, нас, иаҳа-иаҳа ирацәахоит анаплакқәа, апродукциа Урыстәыла иаланагало Аԥснынтәи, убырҭ зегьы-зегьы ирызцәырҵуеит апроблемақәа ҳәа ыҟан, иара усгьы, аккредитациа, сертификациа аиура азыҳәан. Абарҭ азҵаарақәа зегьы-зегьы аиқәшаҳаҭра ирымоу иналагӡаны аицхыраара азыҳәан анаҩсан, нас, имҩаԥырго аусқәа абра Аԥсны иҟоу анаплакқәа, нас, азин роуртә еиԥш иҭрыжьуа апродукциа зызкызаалакгьы Урыстәыла алагалара иара убрыс, уи курорттә туризмгьы иатәуп, ара, нас, имҩаԥаҳго ҳара асервиси Урыстәыла ирыдыркылаз азакәан инақәыршәан, нас, иаауа аԥсшьаҩи иареи ишахәҭоу, ишықәнаго астандартқәа абарҭ, нас, ҳара ҳнаплакқәагьы иазгәарҭартә еиԥш, убри аҟынтәи абри имҩаԥысуа ахҭыс аицхыраара, нас, еиқәшаҳаҭра инақәыршәаны ицо усуп. Аиԥылара ахыркәшамҭаз уи иалахәыз агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Росстандарт аделегациа идикылеит Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб. Аиԥылара иалахәын иара убасгьы аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа. Астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы ареспублика аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Нарсоу Сангәлиа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахәаахәҭра ахаҭарнак Залина Кабесова. Аԥсни Урыстәылеи рхеилакқәа реиҳабацәа Александр Анқәаб изеиҭарҳәеит аицәажәарақәа шымҩаԥыргаз, аусеицура ацҵаразы аусмҩаԥгатәқәа рплан шышьақәдыргылаз. Александр Анқәаб иҭабуп ҳәа реиҳәеит атехникатә ҭышәынтәалареи аметрологиеи рзы Урыстәылатәи Афедерациа амаҵзура аиҳабы Антон Шалаеви Росстандарт ахаҭарнакцәеи усутә визитла Аԥсны иахьаҭааз. Шәусеицура иабзоураны ахәаахәҭра, економикатә ауаа реикәыршара иацлароуп ҳәа азгәеиҭеит аԥыза-министр. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьаз, Маркулатәи абаталион иалаз Витали Амқәаб. Иара аибашьра аԥхьатәи амшқәа инадыркны, зыԥсадгьыл ахьчаразы абџьар шьҭыхны, аӷа хәымга иҿагылаз аҵеицәа фырхацәа дыруаӡәкын. Витали Амқәаб Џьалтәи аибашьцәа ргәыԥ иманы Маркулатәи абаталион ашҟа диасуеит. Витали Гәыда-иԥа аибашьра зегь дахысит, ажәыларақәа дрылахәын, урҭ раан дырхәхьан. Аиааира ашьҭахь аибашьра изыннажьыз ахәрақәа дышдыргәамҵуазгьы, Гал араион ақырҭуа террористцәа ралцараҿы иџьабаа рацәан. Аибашьраан зныкымкәа, ҩынтәымкәа ажәыларахь ҳцахьан. Зны исгәалашәоит, апрель азыҳәан жәыларак аан, убри ажәылараан дырхәит. Ахәра иоуит атрассахь ҳанцәырҵуаз. Уи нахыс абри адесант андыртәоз, Тамшь, убрагьы далахәын, уи аибашьра игруппа иманы уа далахәын, уагь деибашьуан. Нас егьырҭ аоперациақәа имҩаԥыргоз зехьынџьара ихы алаирхәуан. Нас аибашьра ашьҭахь Гал араион аҟны абри апартизанцәа ҳәа ргәыԥқәа ақырҭцәа ақыҭақәа ианрылалоз убысҟан тревогала ҳдыргылон, ақыҭа цыԥхьаӡа, иара иқыҭа аҟынтәи игруппа иманы есымша ақырҭцәа ралцара, ралцара маҷымкәа уагь иџьабаа ибахьан. Нас аибашьра ашьҭахь, зегьы анеилга ашьҭахь, ихәрақәа цәырҵит. Ачымазарақәа цәырҵын, Иахьа уажәаанынӡа ана дырхәышәтәуан, ара дырхәышәтәуан, аха нас Кабарца ҳәа иахьашьҭаз уагьы даҟан, ахәшәтәра дахысуан. Аха имыхәеит акгьы. Мыркәылатәи абаталион аветеранцәа иҟоу аибашьцәа зегьы адышшылара ҟаҳҵоит иҭаацәа рахь, ҳгәы ишалсыз ала. Иаҳхысыз асабша ауха Очамчыра араион Мықә ақыҭан амца ацраланы иблит ҩеихагылак иҟаз Витали Адлеиба иҩны. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны амцарцәаҩцәа шаазгьы аҩны аиқәырхара рылымшеит. Еиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Абылра аныҟала ауха аԥшәма хаҵа аҩны дыҟамызт. 24 сааҭ инархысхьан афымца лашара иахҟьаны аҩны амца анакыз. Аԥшәма ԥҳәыс лани лареи шьҭалахьан. Аҩны актәи аихагылаҿоуп амца ахы ахьакыз. Уи аԥҳәыс иангәалҭа, ауада зегьы амца иамҽханакхьан. Лара илылшеит аԥенџьыр ала лан аҩны лдәылгара. Лан абырг абра дышьҭан, амца ианылба, даара амҽхара духахьан. Илулакгьы лан абырг далгеит, ларгьы лхаҭа ахала нас лымоуп уҳәартә иҟоуп. Зегьы лыццышә шыжәбо ицеит, ацыра рзалымгаӡеит. Абылра арцәара нас ибзасын, рус бзианы иҟарҵеит, иааит Очамчырантәи абригада, ҩ-машьынакгьы ыҟан, иқәдырхарц аҭахын, аха ишыжәбо еиԥш иалымҵит. Абри згәы иалымсыз ҳәа уаҩ дыҟаӡам, амҩаду инысны ицоит, иаанкыланы игәарҭоит, ицәгьаҵәҟьоуп ари аҳәара, хыҵакырҭак имамкәа ишыжәбо еиԥш, ашҭа нас абас дақәхеит, лшьапы хтны дәылҵит аԥҳәыс, рдокументқәа ҵәык рзалымгаӡеит, даара рыцҳара дууп. Аҩны аԥшәмацәа Витали Адлеибеи Рита Џьопуаԥҳаи ԥшьҩык ахшара рааӡеит, ирымоуп амаҭацәа. Зхатә џьабаала инхоз аҭаацәара ирымаз ирыхӡыз зегьы еимгеимцарак иалагӡаны амца иалаблит. Аҩны ирзалымгеит аԥшәмацәа рхаҭара шьақәзыргыло ашәҟәқәагьы. Ишырҳәо еиԥш, аҭаацәара ду хыҵакырҭада иаанхеит. Иблыз аҩны акәзар, еиҭашьақәургылартә иҟам. Араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Артемон Габилаиа иҳәеит, арыцҳара иақәшәаз аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара шырҭаху атәы. Аиаша азыҳәан, нас ижәбоит, уаҳа хыҵакырҭа рымаӡамкәа абас еиԥш иҟалеит, иара анцәа иџьшьаны уааԥсырала нас иалҵыртә ус еиԥш аҭагылазаашьа рыман, нас иара ҿыц еиҭашьақәыргылаз ҩнын, иара нас аҩныҵҟа иара алашара мҩанызго адачқәа роума, егьиума, нас уи аганахьала, аха нас изыхҟьазаалакгьы, нас абри иара амцарцәаҩцәа ишырҳәо ала, нас иара абылра ахьыҟалаз актәи аихагыла аҟынтәи, нас абри азамыкание ҳәа зырҳәо убыс еиԥш иҟалаз усуп. Нас уажәы ара ҳааит, ҳахәаԥшуеит, ҳамч зықәхо аҭагылазаашьа, нас иахәҭоу егьиу ақьаадқәа еиқәыршәаны, ҳәарада, нас ауаа адәы иқәхаз ауаа, аҳәынҭқарра ахадарахьгьы қьаадқәак еиқәҳаршәоит. Избанзар, ари араион ала ара ҳара иҟаҳҵо ацхыраарала ауаа рхыҵакырҭа рымаӡамкәа инхаз ауаа, нас ҳәарада, даҽакала ирызнеитәуп. Сгәы иаанагоит, нас хара имгакәа урҭ ақьаадқәа зегьы еиқәыршәаны, нас цхыраарак роуртә иҟаҳҵап ҳәа. Мышқәак ирылагӡаны абылра иахҟьаны иҟоу аԥхасҭазы ашәҟәқәа еиқәыршәаны атәыла анапхгара рахь инарышьҭуеит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба ихантәаҩрала имҩаԥган аилацәажәара. Уи иалахәын апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩ Дамир Кәыҵниеи, арратә прокурори, иара убасгьы апрокуратура хада аусбарҭақәа реиҳабацәеи апрокурорцәеи. Иҳаҩсыз ашықәс аҩбатәи азбжа аусуратә план инақәыршәаны, аграждан усбарҭатә усбарҭа агәаҭара мҩаԥнагеит аџьатә кодекс аганахьала аԥҟаррақәа иахьынӡарықәныҟәо азы. Убри аан ирыхәаԥшын 79 материал. Дара анҭырҵаа анаҩс апрокурортә нырра рзыҟаҵан. Аилацәажәараҿы убасгьы иазгәаҭан ари ахырхарҭала апрокуратура аусбарҭақәа русураҿы ирҽеитәу азҵаарақәа. Апрокурор хада Адгәыр Агрба аилацәажәара иахшьаало иазгәеиҭеит ареспублика апрокуратуразы азакәан инақәыршәаны уи аԥҟаррақәа зегьы ахархәара шырзутәу. Абри атәы аанацҳауеит апрокуратура хада асаит. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жәабран 7 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, иара убас ақәабаа саба. Уахынла 5, ҽынла 2, 7 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.